Obegete obwoyo lakini ekonya kogenda arari gochia inse emo tokari kogesa gwachagete ne chibuni gete kwanyora gwakire mpaka ase okogesa enusu egunia. Yabete riri tobori nki eke kegendererete goetera ase USAID, KCDMS na abanto bakorokwa RTI, FIPS Africa baria bakare gopima aria. Ne chikampani chiria chikorosia amoyo, tokanyora ng'a tiga tochekie anga amaraba, nonya nekero twapima igaa chiwiki isato chiaetire, riraba eri toraa, eriasogete 5.8 eyio ere acidic. Igo nkimineti buna kwabeka obwoyo, amadini aria okagerete ng'a oyo nare gokonya ekemeri, tari gosoka atire gochia ase ekemeri keria egere ekemeri keria kenyare kweigwa buya. Igo obotaka bwabeire ase riraba, amarwaire asoire ayande agoita ebimeri biaito, naki toreterete chikampani chikoeresa igoro y'amariogo. Togokora korosia ebituma inki ekorosia? Nere ekorosia endagera ye y'etugo. Twaria, naende eyende twarosia endagera y'etugo, naki omochirocherete aria. Bono ekero twapima tokanyora ng'a ntoganeiri torete chimashini, kera esub county neche etware emashini eyemo eyemo. Technicians twabekire ikomi korwa Enokem, na esub county etoe sub county agricultural officers baminyoke batokonye gokora ki? Kobaregister aria ase ebinyoro biria bire. Lakini baria mwacha already mwaregister aria. Netakeire oche omanye ogende aroro opimerwe riraba riao bono esub county office egere onyore emachine eria twabekire oo epime omogondo Ntobwate enchera tokorika W mogondo kwao. Barusia chisambo chiapimwa. Kaliro noera korwa Nairobi. Ekero twarenge gosomia our technicians, Kaliro chiatumeka. Igo ng'a twabwatanire and we want to work together buna eteam. Enoka mwerete abanto baria bagotooneria ebinto, na barabwo to make sure ng'a ebinto ebi ngokora kire bire ki? Mpaka abanto ba media noo basoete ime. Morigererie aria ntobwate abanto bakorokwa Agricultural Finance Corporation, yarorisia oyia ng'a onye gwakwamire na bagokwamore. So nkorwa tore lime gusii iga abanto mbamanyeti egento gekorokwa lime. Lime eye iga etobwate egento gekorokwa ng'a royalty buna mwacha rero iga inwe na abasani ba Enokema igo mwa qualifyire anybody ogochia kogora obwoyo, gokogora obwoyo bwa 50 kilos Igo ore entitled koegwa lime irenga? Ibere. Igo okonyora chiponga point, gokwanyora chiponga point echio gwachi redeem kwaegwa lime eria chibag ibere igo chikilo mia moja. Ekero ogochi kobeka igo okobeka ekebangi, ekebangi keria tochi koumora obonge ng'a bono ntagete ng'umore egere biame mono. Kere endagera eria enyinge nigo ekoba okobutiara, tegokora aria inse. Ee, naki eki totagete gokora ng'a momanye, naende naki tobekete chitechnician kera esub county bagocha kobasomia. Ntoche tokore chifield day twabekire chidemo plot emerongo etato ase ecounty yaito. So chimanye ekero togocha kobarangeria ng'a ngocha tore ang'e nabwo okogosomia otoko. Ntoche totangase eredio, Kisii FM nere eredio tobegete na etv ere Ndizi. So baria motagete komanya abataalamu mbache bagende chitibi echio baberesere. Aba bakorire enkore motwa, mogwanchete barigwati? Ee, lakini otarabariwati gwatosomire buya gwakora chikobi. Omonto ba abanto insa gwati atarati gokora gento eke. Ase eng'encho otoorete omoaka, natebirie ebicha egento okobeka rikoro bono eriane. Omotebia iga, ntagete kera omonto abe gokoba. Kwanyorire insa gwatiga ekeegwa kia lime, naki gwatebia gochia gotumia? Laimu iga egotumeka iga, Laimu ntobwate egirabu gia kegopima rirabu kere korwa number one mpaka 14. Ntobwate ekero ogosimeka mogondo igo okoenda kwatang'ani laimu kwabeka na ekebimeko gia soda kwabeka ekando alafu kwabeka na obobe gwachicherera kwamana kobeka ebando ensemo. Gose Buya mono gwakera notosani aye gwaetire omate omonto aye obwate talanta chionsi echia obongo na echia mwakere chikobi mwakere chikobi kata sofia na baba kwairwe ega imwe engima omwaka omino noare mbere noa nkakare nkiakore kogete sahi eduka akonya koonia ebinto okaria abang'ani babo mbuya mono haya. Oyo ne youth in in farming gose youth in agriculture tokomokonya ekiagera gancho tiga omanyete youth kange ekare etown aria buna gokora amang'ana ande amang'ao tari bo? Ase eng'encho ache ase amang'ana oboremi ntagete ko encourage youths baererigwe egete kia oboremi tari bo? Tokomoa egunia eyemo engima. Mwakire chikobi. Baba, erinde nari na noroche Cindy kondaba naye oywo bono, tarera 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 eh. Naende bakore omonto ore serious oborema bwaye aye tigoteba ng'a noboremi noboremi ngosoka buna ande. Ekero nachia goetang'ana kwaye, nabo narora omogondo koremire buya, lakini tamanyeti ng'a nabagirigete abantebetie noo bwaye. Eye ekorokwa ng'a emultivitamin y'ekemeri. Moigwete nagoteba? Ekero ogoaka eriogo eri, in 3 days time, okorora edifference ekemeri kiaye gegotwara chinguru na gekore ng'a crop boost. Ekebwate phosphorus ere igoro, naki twatang'ina gekorosia emeri. Gete mwawadi, kwani gochi kobeka.